Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Евгений Беляев 9 теҫетке урлӑ каҫнӑ пулин те ҫирӗп. Кӗлеткипе те, чунӗпе те. Калаҫӑвӗ ҫыпӑҫуллӑ, ӑс-тӑнӗ ҫивӗч. Кӑкӑрӗ ҫинчи орденӗсемпе медалӗсем шӳлкеме пек йӑлкӑшаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне вӑл 17 ҫулта пулнӑ. Ҫак куна лайӑх астӑвать ветеран. Ун чухне хӑрама та пӗлмен. Тепӗр 3-4 уйӑхран вӑрҫӑ вӗҫленессӗн туйӑнатчӗ тет. 1942 ҫулта Евгений Беляев алла повестка илнӗ. Воронеж, Украина, Прибалтика фрончӗсенче ҫапӑҫнӑ танкист. Хӑйӗн ӗмӗрӗнче салтак терт-нушине пайтах тӳссе ирттернӗ. 1945 ҫулччен салтак тумне хывмасӑр мирлӗ халӑха вӑрҫӑ тертӗнчен упранӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ҫуралса ӳснӗ тӑван Вологда тӑрӑхне таврӑннӑ. 1967 ҫулта шӑпа Евгений Беляева Чӑваш Республикине илсе килет. Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ уҫӑлнӑранпа 40 ҫула яхӑн вӑл ҫак аслӑ шкулӑн истори кафедрин доцентӗнче тӑрӑшнӑ. Паян та хисеплӗ ветеран алӑ усса лармасть, общество пурнӑҫне хутшӑнать, ҫамрӑксемпе тӗл пулать, Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Семенова, Игорь Зверев.